sehat dan kita masih membahas tentang bagaimana bumbu dapur dapat membantu mengatasi batuk pilek. Konon dok ya, katanya bisa bantu nih. Nah untuk itu kita lihat dulu liputannya berikut ini. Ketika tubuh terus terang batuk pilek, tubuh Anda pasti akan terasa lemas hingga tak mampu untuk melakukan banyak aktivitas. Tak hanya itu, batuk pilek juga kerap menimbulkan rasa pusing di kepala. Selain mengonsumsi obat, sebetulnya ada loh bumbu dapur yang ada di rumah bisa kita konsumsi sebagai obat alami. Salah satunya ialah bawang putih, dipercaya bantu atasi demam disertai batuk pilek. Namun ini fakta atau mitos ya dok? Jadi fakta atau mitos dan kenapa bisa begitu dok? Ya, itu fakta dok. Fakta. Ya. Ya. Jadi ini ya bawang putih Ya. tunggal seperti ini gitu ya. Jadi memang dia banyak kandungan zat aktifnya gitu ya. Salah satunya mungkin yang terkenal itu alisin ya. Ya. Nah alisin ini fungsinya sebanyak ada antibakteri, antivirus gitu ya, antimikroba, kemudian juga sebagai imunomodulator. Anti radang juga dok ya? Anti radang juga Ya. gitu ya. Nah ini caranya memang yang terbaik itu langsung dikunyah ya. Iya. Tapi kadang-kadang ada orang yang nggak suka rasanya gitu ya. Iya. Jadi kita seduh saja gitu Seduh ya. langsung ya? Ya, jadi jangan lupa digeprek dulu, Digeprek. kemudian didiamkan selama 15 menit dulu agar zat aktifnya bereaksi dengan enzimnya. Sehingga nanti terbentuk zat yang namanya alin. Nah, Ini, itulah dok, yang ya? bermanfaat Ya. ya. Jadi digeprek dulu bawang putihnya, kemudian didiamkan dulu. Ya, didiamkan dulu, baru kemudian kita seduh dengan Seduh air air hangat. hangat. Betul. Nah ini air panasnya ya. Iya. Ya. Supaya saya ada ini juga. Ya. Saya ada kontribusi dikit dok. Nah Iya. ini dia nih ya. Kelihatan ya. Oke ini Nah. sampai penuh atau gimana? Jadi sampai 1 gelas ya. Satu 1 gelas, itu gelas penuh. kalau 200 ya, cc 200 gitu cc betul. Jadi Ya. kalau dikonversi itu sekitar 200 ya, cc. oke. Apakah Ya. perlu diaduk dok? Iya, nanti kalau misalnya sudah agak ini mau diminum baru kita aduk. Oh baik. Begitu ya. Nah, Dan ini dikonsumsinya setelah makan. baiknya kalau herbal itu sebelum makan. Tetapi kalau dia memiliki gangguan lambung itu 1 jam setelah makan. Oke. Gitu. Dan apakah boleh tambah madu dok? Boleh. Boleh ya? Jadi madu juga bersinergi ya dengan bawang Iya. putihnya gitu. Nah madunya berapa banyak dok? Madunya sesuai selera aja. Oke. Gitu. Tambah jeruk nipis boleh ya? Tambah jeruk nipis boleh, tapi sebetulnya kalau untuk secara khasiat ini sama madu aja udah cukup gitu. Oke. Mm-mm. Nah, Nah, ya. jadi kalau misalkan pada kan orang-anak kan yang sering batuk itu kan mungkin anak-anak ya gitu. Nah, boleh nggak anak-anak? Kadang-kadang kan takut nih kalau anak-anak nih. Jadi kalau anak-anak sebetulnya dia bisa dihirup aja gitu Oh, dok. dihirup. Jadi Oh, digeprek, maksudnya? dihirup. Tapi jangan ditempel ya. Oh ke iya, tapi hidungnya. kan dokter Haikal bukan anak-anak ya. dihirup dok ya? Iya dihirup. Bau Jadi, bawang sih ya. Tidak usah diseduh, tapi digeprek aja cukup dihirup. Jadi dia Oke. tuh sebagai antivirus Tapi alami. ini dok, apa bikin nangis ya? Atau bawang-bawang gitu? Tidak seperti bawang merah ya kandungannya Oh, agak iya. berbeda. Jadi Beda ya? Atau nggak bikin bersin ya kan kayak merica kan bersin tuh. Iya, enggak ya? enggak. Oke. Baik, Ya. kalau misalnya kita lihat nih fakta mitos berikutnya nih, kita lihat nih bahwa banyak yang nanya nih sebenarnya mengenai fakta mitos yang berikut ini. Pemirsa, ketika Anda mengalami batuk, mungkin yang muncul di pikiran Anda ini merupakan penyakit yang umum menyerang siapa saja. Walaupun sepele, ada baiknya kita segera mengobati agar kondisinya tak semakin parah. Cobalah cara alami dengan membuat racikan kunyit, lengkuas, dan jeruk nipis yang bisa mengatasi batuk Anda. Benarkah hal ini? Fakta atau mitos ya? Nah ini dia, fakta atau mitos. Dan Iya. kenapa bisa begitu dok? fakta lagi dok. Itu Fakta ya? lagi ya. Kunyit, lengkuas, Kunyit, lengkuas ditambah jeruk nipis. jeruk nipis. Oke. Ya. Ini diapakan dok? Ya, jadi biasa ya kalau misalnya Ya. kita mengolah herbal itu harus diperlakukan, digeprek atau diiris Ya. gitu ya, agar senyawa aktifnya mudah keluar gitu. Oke. Nah ini kunyit, Kunyit. ya 1 ruas jari. Nah 1 ruas jari itu Ya. sekitar 4 gram ya. Oke. Kunyit, kemudian direbus dengan 3 cangkir air ya, 3 Tiga cangkir air. 3 Sekitar cangkir 600 air. cc berarti ya? 300. 300 cc. Jadi 1 Ya. cangkir itu 300 100 ya, 100 100 kemudian Ya. kita butuhnya 3 cangkir. Kemudian ini Lengkuas. lengkuas itu 1 ruas jari sekitar 4 gram. 4 gram. Ya, direbus dengan api kecil Ya. hingga separuhnya gitu ya. Nah, nanti kalau misalnya sudah separuhnya
kita tuang ke gelas, tunggu hangat, baru setelah mau diminum baru dimasukkan jeruk nipisnya. Nah ini kan rasanya agak-agak anget dok ya, agak-agak pedes. Pedes, Nah ya. ini boleh dok dikonsumsi misalnya ada kata belum makan gitu, atau dengan yang gangguan lambung misalnya. Boleh, boleh. Justru kunyit bagus banget untuk gangguan lambung ya. Oh, oke. Jadi aman, Dok, ya? Aman, Iya. aman. Ya. Apakah ada aturan khusus ya dok? Misalkan kita harus minum, oh pagi-pagi ini atau Iya. harus isi makanan dulu atau enggak gitu misalnya? Umumnya herbal itu untuk yang baik penyerapannya adalah sebelum makan pada pagi hari. Oke. Nah kalau misalnya dok disertai demam, boleh dok seperti ini? Boleh. Boleh, memang. ya? Jadi karena herbal itu kan kandungannya banyak banget Iya. ya. Jadi dia memang fungsinya juga banyak. Ada anti nyeri, kemudian pereda demam, kemudian juga anti radang juga Iya. gitu ya. Batuk, pilek, antivirus gitu. Jadi Nah untuk menurunkan demam ini dikonsumsinya berapa kali dok? 2 kali sehari. 2 kali sehari. Boleh juga anak-anak ya? Boleh. Anak-anak takarannya separuhnya ya. Kalau separuh. anak kecil separuhnya. Iya. Gitu. Oke. Ada maksimalnya nggak sih dok? Misalnya kadang-kadang orang kan pengen minum lagi, kadang-kadang nih mungkin dia mau Iya. bikin lagi kan karena belum merasa enak gitu. Maksimal seberapa? Jadi kalau misalnya herbal itu tergantung berat penyakitnya ya. Jadi kalau ringan satu sehari cukup sekali. Kemudian kalau sedang sehari 2 kali. Kalau dia berat sehari 3 kali boleh. Gitu. Oke. Tetap ada aturannya gitu. Iya. Jadi Ya, nah ini sambil menunggu ramuannya selesai ya. Nah kita akan lihat dulu liputan berikut ini, tetap di Hidup Sehat.